hari ini aku mau kasih tahu kalian cara membuat slime seperti ini. Maaf ya kalau suara aku kedengaran, soalnya di masjid lagi mau sholat asar. Langsung aja, let's get started. Bahan dan alat yang kita butuhkan adalah clear glue, aku pakai final ya, air, tetes mata, kalian bisa pakai itu slime activator dan contact solution, next sabun, dan untuk bahannya adalah untuk alatnya adalah wadah dan pengaduk. Langsung aja kita mulai yuk. Pertama siapkan wadah dan pengaduk, lalu kita masukkan lemnya. Mau pakai nggak seberapa ya. Lalu kita masukkan, makanya tidak adalah buat terlalu banyak. Udah fokus gini aja. Nih kalau bisa lihat nggak? Tuh aku kayaknya segini aja. Lalu kita masukkan airnya. Terlalu dikit juga ya. Tapi kalau kalian mau dipilih, kalian bisa tambahkan airnya agak banyak lagi, karena aku pilih lagi airnya. Lalu aduk lagi. Kita masukkan sabunnya. Aku masukinnya dikit aja ya, nanti dia terlalu keras. Oke, kita masukin aja. Ya, kalau saya lihat terus gini aja. Segini. Aduk-aduk sampai rata. Oh ya guys, aku harus ke kalian itu harus membuatnya yang kecil aja, kan pakai wadah yang kecil. Aku buat itu yang sedikit, tapi terlalu sedikit sih, yang banyak dikit juga. Sebenarnya aku pakai wadah yang kecil, sedang gitu, tapi karena aku cuma punya wadah ini, jadi aku ini aja. Lalu yang terakhir kita masukin tetes matanya, atau slime egg, atau contact solution, atau borax. Aku pakai pati guys dulu ya, nanti kalau mau tambahin. Aduk sampai rata ya.
Kalian pakai tangan aja. Maaf ya guys kalau nggak kedengaran. Oke, ini suaraku udah kenceng loh. Oke, kita aduk aja terus, aduk dan kita aduk. Kalau kayak leket gitu, kalau bisa nambahin sabun atau enggak itu tetes mata. Kayaknya kalian sabunnya kasih dikit lagi ya, kalau menurut aku itu keras banget. Itu atasnya yang keras, aku mau nambahin air. Air kan, oh ya ini air. Tapi ini aku udah cukup, kayaknya ya bagi aku. Dan kalau kalian misalnya kalau kalian nggak suka dengan cara aku, apa-apa kok. Oke, dan ini contohnya seperti ini. Dan oh ya, kalian bisa bagi warna, tapi aku nggak punya warna. Nah, bikin polos yang kayak gini aja deh, nggak warna. Oke, sampai situ aja. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Bye. Makasih kalau misalnya nggak mau pakai cara aku, nggak apa-apa kok. Aku ikhlas sama kalian. Dadah, bye. Jangan lupa like.